Бүгүн сулууспа кэмигэр баһаарга суорума суолламмыт баһаарынайдар күннэрэ. Муус устар бүтэһик бээтинсэтигэр Саха сирин гарнизонун баһаарынай сулууспатын үлэһиттэрэ олохтон туораабыт. Биир идэлээхтэрин ахтан санаан ааһаллар. Тэрээһин бары байыаска харысхал буолар Неопалимая Купина иконалаах часовняга барда. Жукускайдаагын Ленскэйдээҕи Владыка Роман үйдөбүнүк сулууспаны салайаныытта. Тэрээһин кыттылаахтара түмүккэ апаамытынник часовняга себекке жөрбөтүн урдулар. Кинерге ядра галара халбыттыра, кергеттыра, оголара халбыттыра. Кинере бихи бүгүн манна муньян оннотон. Кинере ханырбыт оннотон мектилбит нада. Оннук күнү бихетон хылайы гытабыт, гытакпыт таганы.